mene tikupemphera madzulo ano ndikufuna tiganizire mawu amene vesi awiri atatu amene mawu a Mulungu apezeka m'Baibulo Isaiah 45 verse 3 pamene Mulungu adalonjeza kunena kuti I'll give you treasures in darkness. I'll give you treasures in darkness. Komanso mawu amene akupezeka pa Isaiah chapter 6 verse 1 kuti muchaka chimene Uziya adafa adamwalira Isaiah adaona ulemerero wa Yehova. Nthawi zambiri Mulungu amapanga zinthu zake zazikulu through pain. I want to challenge you madzulo ano ndikupemphera pompano anthu onse amene maona pa dziko lapansi amene anapanga zinthu zazikulu amene Mulungu anawagwiritsa ntchito kwambiri mukayang'anitsitsa muzapeza kuti pa moyo wawo anakumana ndi zopweteka kwambiri. More pain, more power. More pain, more power. Look, aliyense amene Mulungu amagwiritsa ntchito kwambiri tukhala mu m'bado umene nthawi zambiri timangofuna zinthu, timangofuna ma blessings, koma kuti munthu akugwiritsa ntchito kwambiri Mulungu there's a process. Timangofuna ma results. Yesu akunena kuti mu Yohane chapter 15 verse 2-3 akunena kuti iye amene amabereka zipatso kwambiri Mulungu amapanga prune. Osaliwa osabereka zipatso koma amene Mulungu akufuna kuti abereke zipatso zambiri amapanga prune kuti abereke zipatso zambiri. Ndipemphera ndine maganizo amene akunena kuti Mulungu amakhala ndi cholinga. I'll give you treasures in darkness. Tipemphere. Mulungu amene muli kumwamba, inu amene mu nthawi yathu ya nsautso, mu nthawi imene tikudutsa m'mavuto, mu nthawi imene tili ndi mafunso kuti ndi chifukwa chani, mu nthawi imene maoneka kuti inuyo mwachoka mwina mwatiwala, mukutitsimikizira m'mawu anu kunena kuti inuyo makhalabe mukulamulira pa mpando wanu. Ndinu Mulungu amene nyengo zathu za ife pamene zikusintha inu simusintha. Ndinu yemweyo dzulo lero ndipo muzakhala yemweyo ku nthawi za nthawi. Ndinu Mulungu amene kumene makhala inu kumene pa mpando wanu mmalamulira usana ndi usiku, pamene mavuto akutizinga, pamene imfa ikubwera pa moyo wathu, pamene tikutaya okondedwa, pamene tikudutsa muzopweteka zosiyana-siyana, inuyo Mulungu you still reign, you are still on your throne. Palibe chimene Yehova chimakudutsani nosachiona. Ndinu Mulungu amene mayenera kutamandidwa ngakhale m'mavuto. Ndikupempha ndi chifukwa chake David Yehova akunena Masalimo 119 verse 75 kunena kuti it was good that I was afflicted. Popeza ndinu Mulungu amene china chilichonse chabwino ngakhale choyipa inu muli nayo mphamvu yakuchipanga chimene chikukhala ku bwino wa ife ana anu. Meta sonkhana madzulo ano Yehova, tikudziwa kunena kuti tonsefe tili munofe munjira ina kapena inzake, pali pena pake pamene tataya china chake. Enafe sitikugona usiku Yehova, mapiro athu amakhala akunyowa kulira, koma mwina timadzuka kumasekerera, mwina nkumayimba, mwina nkumavala. Palibe wina aliyense amene amaona kupweteka kwathu koma ndinu Mulungu yekha. Mumadziwa kupweteka kumene tikudutsamo, mwina anthu ena sangadziwe, but Lord we want to thank you usiku nokunena kuti inu Mulungu amene ena onse pamene sakuona kupweteka kwathu, our silent pains, our secret pains, inu Mulungu mmaona zonsezo. Ndi chifukwa tikulimba mtima Yehova madzulo ano tabwera, sinabwere kwa munthu ayi, popeza palibe munthu amene angathe kutonthoza munthu nzake. Palibe munthu Yehova wa dziko lapansi amene angathe kumvetsetsa kuwawa kumene munthu amene wataya chinthu china amadutsamo koma inu Mulungu yekha. Tikuyamika Mulungu chifukwa munthu oyamba inuyo ndinu oyamba kumva kuwawa kukutaya, popeza inuyo ife titachoka pamaso panu ndikuchimwa, titachimwa inuyo mudamva kupweteka kwa kutaya chinthu china pamene ife tidachimwa. Koma tikuyamika
monga mbusa wanga wapempherera kale Yehova kunena kuti potumiza mwana wanu munabweretsa chiyembekezo kunena kuti ife opanda chiyembekezo m'mavuto athu tikhale nacho chiyembekezo zikomo Yehova kuti imfa ya Yesu Kristo imene idagonjetsa imfa popeza iyeyo adauka nakhala ndi moyo nagonjetsa imfa yatipatsa ife chiyembekezo muchina chilichonse chifukwa madzulo ano Yehova tikufuna titukulire wina aliyense amene ali muno amene akudutsa munyengo zowawa mwina walephera mayeso mwina Yehova wataya mbale wake okondedwa mwina akudwala mwina madokotala anamuza kunena kuti matenda amene ali nawo palibenso kuchira Yehova muchina chilichonse chimene ife tataya madzulo ano we want to come down before your cross Lord and say we want to surrender everything to you Mulungu kuti niyo Yehova mulandire akatundu ameta senza ifeyo akatundu ankhawa akatundu amantha kuti tsogolo likhala bwanji popeza mwina amene adali thandizo pa nyumba pathu ndi amene wagona Mulungu inu ndinu Mulungu amene muli bambo pamene palibe bambo you are a father to the fatherless Mulungu ndinu thanthwe lothawirapo pamene feyo tazingidwa ndinu Mulungu amene mumakhala bwenzi kwa anthu opanda bwenzi Mulungu tikulakalaka wina aliyense amene wabwera ndi kupweteka kwake madzulo ano mwina ali kutsogolo kuno akuyimba mwina ndi mulaliki mwina ndi mbusa mwina ali ndi china chilichonse anthu amaona ngati popeza ali ndi ndalama ndiye kuti sakusowa kanthu koma Yehova muzopweteka zathu tikulakalaka iniyo mutitonthoze tikufuna ifeyo Yehova mukhale Mulungu wathu mutichiritse kudalira pa anthu mutipatse Yehova kuyang'ana maso wathu pa inu nokha chifukwa inu Mulungu ndinu Mulungu amene makhala a shelter in the storm pamene Petro adayang'ana anthu adamira pamene adayang'ana mphepo adamira ife sitifuna kuyang'ana munthu madzulo ano funa tiyang'ane pa inu Yesu Kristo Mulungu mutigwirizitse mukhale thandizo lathu usiku no pamene aliyense akutuluka pa khomo apo mwina kupweteka kusungathere muno koma tikulakalaka Yehova tonsefe mutipatse kudalira pa inu munyengo zathu zowawa mbale wathu amene tidatasi amene adagona senenje tikudziwa anasiyana anasiya mkazi tikulakalaka inu Mulungu mukhale bambo mu nyumba imeneyo mukhale thandizo lache mukhale poyang'anapo usana ndi usiku pamene abwenza apita ukagona pamene mwina akuganizira usiku Yehova inuyo ndi angelo anu mukhale pambali pake tikuyamika Yehova chifukwa cha mzimu wanu woyera mudanena kunena kuti sindidzakusiyana amasiye ayi I will send the comforter the Holy Spirit atate tikulakalaka mzimu woyera amene ali mtonthozi akhale mtonthozi wa mitima yathu mumbado umene umaoneka ngati uli ndi china chilichonse mumbado wa ma fake relationships apa Facebook ndi WhatsApp we want Yehova a genuine relationship ndi Yesu Kristo tikulakalaka Mulungu mukhale nafe mwina mwache timatha kudusa muzowa ifo chita kuchibwerani tikulakalaka Yehova ngati wina wake akudusa muzowa kuphatikiza ne mtumiki wanu chifano titita kuchibwerani pena pake mutikhululukire tikamatuluka pano Yehova we want a new beginning inu Mulungu amene simawerengeraso za mbuyo mufufute kale lathu lonse and give us a new beginning atate mukhale nafe mutsogolere chilinganizo chonse ichi mukakwezeke ndi ulemekezeka chifukwa ndinu Mulungu amene palibe munthu amene angakulangize ne china chilichonse palibe Mulungu amene angakuze kuti angakufunse kuti mukuchita chani popeza muzanu zonse Yehova simusowa uphungu you are God before ife kulibe inu munalipo ife tidzapita you are still going to be God ife dziko lizakhala mpaka nakalekale inu muzakhalako because you are God simukufunanso kuti wina akuze kuti ndinu Mulungu popeza ndinu Mulungu ngakhale ife takhala kulibeko simusowa Yehova our praise because inu yo Mulungu ngakhale ife tapandira kuti amandali iliyo ndinu Mulungu panokha Mulungu zikomo kwambiri kuti mwatilemekeza madzulo ano kuti ngakhale zili choncho tingathe kubwera kuti mavuto wathu we can still praise you Mulungu mukwezeke mulemekezeke mutamandike Yehova madzulo ano popeza matamando adayenera kupita kwa inu Mulungu kunthawi zonse mu nthawi ya mavuto nkhale mu nthawi ya mtendere mukuyenera Yehova kukwezedwa kutamandika inu Mulungu muyenera matamandodi ku nthawi za nthawi usana ndi usiku popeza zimene mpaizi mwa Yesu Kristo amen.